Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Kara, Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir Находящийся с визитом в Азербайджане председатель Халк Маслахаты Туркменистана Гурбангулы Бердымухамедов 17 июля прибыл в Физулинский район. В Физулинском международном аэропорту в честь высокого гостя был выстроен почетный караул. Гурбангулы Бердымухамедова встретил президент Азербайджана Ильхам Алиев. В Физулинском международном аэропорту председателю Халк Маслахаты Туркменистана была предоставлена информация о построенных на освобожденных от оккупации территориях Физулинском, Зангеланском и Лачинском международных аэропортах. 17 июля президент Азербайджана Ильхам Алиев и председатель Халк Маслахаты Туркменистана Гурбангулы Бердумухамедов осмотрели разрушенные места города Физули. Гость ознакомился с генеральным планом города. Затем президент Ильхам Алиев и Гурбангулы Бердумухамедов сфотографировались на фоне села Дашалты Шушинского района. Также глава нашего государства и председатель Халк Маслахаты Туркменистана посетили первый жилой комплекс, построенный в городе Шуша. Президент Ильхам Алиев и председатель Халк Маслахаты Туркменистана Гурбангулы Бердумухамедов ознакомились с ходом строительных работ в новой Шушинской мечети. Затем глава государства и гость ознакомились с выставкой Гейдар Алиев и Карабах в отреставрированном фондом Гейдара Алиева центре творчества в Шуше. Президент Ильхам Алиев и председатель Халк Маслахаты Туркменистана Гурбангулы Бердумухамедов посмотрели памятники выдающимся личностям Азербайджана на Табан Бюльбюлю и Узейру Гаджибейли, расстрелянные армянами во время оккупации, и посетили дом-музей Бюльбюля в Шуше. Также президент Ильхам Алиев и Гурбангулы Бердумухамедов посетили мечеть Юхары Гевхар Ага в Шуше. Затем глава государства и председатель Халк Маслахаты Туркменистана Гурбангулы Бердумухамедов побывали на Джедыр-Дюзю. Здесь состоялась презентация карабахских скакунов. Президент Ильхам Алиев подарил Гурбангулы Бердумухамедову карабахского скакуна по кличке Достлук. В соответствии с поручением президента Азербайджана Ильхама Алиева продолжается возвращение вынужденных переселенцев на освобожденные от оккупации территории. В село Кенгерли Агдамского района отправлена очередная группа переселенцев.
Сегодня мы возвращаемся. У нас прекрасное настроение. Дай Бог здоровья нашему верховному главнокомандующему Ильхаму Алиеву. Да упокоит Аллах души наших шахидов. Дай Бог здоровья нашим Гази. Мы, благодаря им, через 30 лет возвращаемся на родные земли. Дай Бог, мы там будем жить прекрасно со своими семьями. Желаю, чтобы у всех дома происходили только хорошие события. Я очень счастлива. Сегодня я возвращаюсь в свой родной край. Благодарю нашего президента Ильхама Алиева, что через столько лет вернул наши родные земли. Нашей скорби пришел конец. В первую очередь я посещу кладбище, где похоронены наши шахиды. Когда я покидала эти земли, я училась в школе во 2 классе. Minnətdaram yenə də. Şəhidlərimizə Allah rəhmət eləsin, qazilərimizə can sağlığı versin. Mənim ata yurdumdur, o kəndli. Я там выросла. Спасибо Аллаху за сегодняшний день. Мы все эти годы жили этой мечтой. Благодарю нашего президента Ильхама Алиева, наших шахидов, их семьи. Мы им очень благодарны. Не выразить словами те чувства, которые мы сейчас испытываем. На данном этапе в село Кенгерли переселяется 43 семьи, 176 человек. Инициатива азербайджанского издательства направлена на привлечение внимания к пути развития азербайджанской прессы и отражение более чем вековой истории, тесно связанного с ней издательства «Азербайджан» языком искусства. В рамках мероприятия, проходящего под лозунгом «Слово, печать, форма, объединяющиеся миры», создаются произведения искусства из бумажных отходов, устаревшего и вышедшего из строя оборудования полиграфических промышленностей, запасных частей и других технических материалов. По словам гендиректора издательства «Азербайджан» Лейлы Гюлалиевой, в симпозиуме участвуют 17 азербайджанских и 17 иностранных художников, фотографов и скульпторов. Глубоко опечалены человеческими жертвами в результате пожара в торговом центре в иракском городе Кут. Об этом говорится в публикации в аккаунте Министерства иностранных дел Азербайджана в социальных сетях. Выражаем глубокие соболезнования семьям и близким погибших, а также дружественному иракскому правительству и народу. Желаем пострадавшим скорейшего выздоровления, отмечается в публикации. Напомним, что Ирак объявил 3-дневный траур по жертвам мощного пожара в торговом центре в городе Кут к югу от Багдада. По данным на момент выхода материала, число погибших достигло 63. Пострадали по меньшей мере 40 человек. Под завалами остаются тела других жертв. ишкана толугу менен Кыргыз-Азербайжан фонду тарабынан каржыланууда. Быйыл качыла турган келечектүү 100 ишкананын катарына кирет. Ошондой эле жергиликтүү тургундарды иш менен камсыз кылат. Мындан тышкары өндүрүлгөн товарлар жакынкы кошуна мамлекеттерге экспорттолот. Азыркы учурда бизде 300дөн ашык ар кайсы типтеги ушу тигүү машинкаларыбыз бар. 300дөй киши жумуш менен камсызданат. Общий полностью мощность менен иштегенде биздин ишкана где-то 1 миллиондой изделие чыгарат жылына. Кудайым буйрса ошого пландаштырып атабыз. Заманбап вентиляция, свет менен тартылып, ушундай жакшы бир ремонтубузду аяктап атабыз. Кудайым буйрса августтун аягы менен Кудайым буйрса официально бир открытие кылганга ошого жакшы мындай темпте иштеп атабыз да. Азербайджан-Кыргыз өнүгүү фонду 22-жылы эки президенттин
демилгеси менен өкмөттөрдүн чечими менен курулган. Ошондон бери иш алып келатабыз. Биз жеке менчик мекемелерди каржылайбыз. Инвестиция катарында. Инвестиция дегенimiz бул кредит эмес. Бул биз инвестиция беребиз. Инвестицияда 7 жылга чейин, анан 7 жылдан кийин чыгып кетебиз ал проекттен, долбоордон. Ошол 7 жылдын ичинде ысыгына дагы, суугуна дагы бирге болуп биздин шериктешибиз менен иш алып келебиз. Ушул бир мисал катары, ушул биз азыр мына KGTEX деген биздин текстиль жагында алып келаткан ишкананы каржыладык, инвестиция бердик, $1 миллион. Азыр Кудай буйруса Заманбап Кыргызстанда, мен жаңылышпайм, биринчилерден болот мындай мекеме. Бутка тургузуп, салымын кошуп иштейт го деп терең ишеничтебиз. KGTEX буга чейин иш жүргүзүп жүргөн, өзү тигип аткан машиналар өзүнүкү, адистери өзүнүкү, бардыгы өзүнүкү. Биз болгон ошол имаратты, жашынакай имаратты алып бердик. Азыр полностью бунун ремонтун биз каржылай атабыз. Заманбап жашынакай бир мекеме болот да ошондо. Экономика министрлиги киргизген, бизге чейин эле киргизилген, биз болсо ушул долбоорду колдоп кеттик да. Биз арендадан арендага болуп жүрүп, анан бул эми баягы цех болгон үчүн, оборудованиясы көп болгон үчүн мындай көчүш дагы бир жерден бир жерге көчкөнү дагы өтө мындай кыйналчу алып келчү. Ошон үчүн биз бул Азербайжан-Кыргыз өнүктүрүү фондуна заявка жазганбыз. Бизге ушундай бир эме керек, жардам керек, бизге ушундай финансирование кылып бересиздерби деп. Ошолордун жардамы менен, ошолордун бизге одобрение болуп, биз ушул имаратты ошолордун каржылоосу менен алдык. Андан алгандан эмеси, андан дальше еще ремонтун дагы каржылап берип атат. Азыр полностью ремонт ушул мекемени полностью тургузуп бергенге, биздин өзүбүздүн собственностька ушул зданияны алганга жардам беришти да. Марттын аягында сатып алдык, 39 сотка жери менен 2 чоң здание, 3000 чарчы метр квадрат түзөт. Анан алгандан кийин бул жер өтө мындай ремонту жок, өтө эски ремонту менен здание болчу. Вот, ичи сырты полностью. Анан ошо апрелден баштап биз ремонт жүргүзө баштадык. Вот, азыр мына сиз өзүңүздөр көргөндөй экинчи этажын уже бүтүп, астан жумушка уже киргиздик. На полной мощности башталса 300дөн ашык киши жумуш орун менен камсыз болот. Бул жерде өзүңүздөр көргөндөй село Ленинское, Бишкектин жанында, биз бияктан элдер менен сүйлөшсөк да, бул жерде чоң бир мындай ишкана, ушундай тигүү ишканасы жок экен. Ошон үчүн биз биринчилерден болуп атабыз. Жарымы Бангладештен, Пакистандан келген кишилер иштейт. Аларга бул биз тарабынан бул жерде жатакана каралган, 3 малына тамак каралган. Мен Бангладештен келдим. Менин иштеген коллективим да жакшы. Айлык акы, дисциплина, шарттары абдан сонун. Бул жерде оператор болуп иштейм. 1 жыл 2 айдан бери KGTEX компаниясында иштейм. Бангладешке караганда Кыргызстанда айлык акы көбүрөөк. Ай сайын алып турабыз. Ушул жерде иштеп, жашап, тамактанабыз. Аялдарга арналган кийим чыгарабыз. Полностью бардык 99% кийимибиз экспортко кетет. Россияга, Казакстанга өзүбүздүн постоянный заказчиктерибиз бар. Ошол жака полностью алып чыгабыз. Ошол жерден жанагы маркетплейстери, өзүңөр билгендер, Wildberries, Озон деген маркетплейсте өзүбүздүн брендибиз менен да сатабыз ошол жерде. Вот. Бардык продукциябыз экспортко чыгат дагы, эми Кыргызстандын экономикасына жакшы бир налогтун баарын, бүт баарын бияктан уже төлөнөт. Фондубуз мына кыска мөөнөткө карабастан, иштеп аткан мөөнөтүнө карабастан 3 долбоорду каржыладык. Азыркы учурда бириси мына азыр көрүп аткандай ушул текстиль фабрикасы өнөр жай секторунда. Бирөөсү Ысык көлдө, бул Чакан ГЭС,
чакан кез. Жана үчүнчүсү болсо бул азыркы көйгөйлүү маселелер болгон ипотекалык турак жайларды куруу маселесинде социалдык багытта курулган батирлерди камсыздоо максатында биз ал секторду дагы финансаладык. Азыр ошол 3 проектибиз бар, дагы 20 проект каралууда. Алар дагы жакын арада ишке ашат деп ойлойбуз. Несмотря на то, что проходят века и годы, наследие, построенное на прочном фундаменте, никогда не разрушается, а развивается, проживается и остается как наследство будущим поколениям. Мы расскажем о карьерном пути Таштанбека Ахматова, оставившего большой след в жизни в Тонском районе Сыкульской области Кыргызстана, о успешной деятельности его нынешнего поколения. Кратко сообщим, что Таштанбек Ахматов известным в Кыргызстане героем труда. О нем много писали, говорили, даже сняли документальный фильм. Таштанбек Ахматов родился в 1938 году в селе Коксай Тонского района Сыкульской области. Киргизский государственный политический деятель. В 33 года проработал пастухом в колхозе 12-го съезда партии Тонского района Сыкульской области. Внес большой вклад в развитие овцеводства республики. Был председателем президиума Верховного Совета Киргизской ССР, депутатом Совета национальности Верховного Совета СССР 9-11 созывов от Кыргызской ССР и народным депутатом СССР. Дважды герой социалистического труда. Он прошел путь от пастуха до вершины власти. В результате Таштанбек Ахматов решил вернуться к своей первоначальной профессии чабана. Их дело продолжает сын Батырбек. Он установил памятник своим родителям в саду дома, где они жили. Самое главное, что памятник был воздвигнут в сердцах нынешнего поколения этой семьи. Также был создан частный музей имени Таштанбека Ахматова. My name is Carmen and I'm from Germany. It was a very nice day with a lot of music and very interesting handcrafts. I like it. It was nice. It was a special day. Yes, I buy some small leopards. And I buy some shoes for my son in Germany. Алысты айтпайлы, жақын кіле өзіміздің қоңшы мемлекеттер, Өзбекстан, Қазақстанға барсақ, тамшанып, ошол жердегі бір брендке айланған улуттук ойма чимелер түшүргөн башка нерсени бир тоокчага сатып алып келебиз. Биздики муну менин жеке оюмда жыл сайын эмес, керек болсо ар бир чейрек, ар бир 3 айда бир керек болса, мұны ар бир 10 күндө бир ушундай кылып туруп дүңгүрөтүп өткөзүп туруш. Бул кыргызды, кыргыз катары, кыргыз түпкүлүктүү улуу эл экендигин далилдей турган, оюм чийимдеринде калган, кармаган тутканында калган, мал киндиктүү маселеде бул мал жандын, азыр бул жерде уй саганды көргөзүп атат, эчки саганды көргөзүп атышат, жана башка маселе. Бардыгын оюн зоокторун бардыгын чогулуп келип, кыргыздын улуу эл экендигин даңазалай турган. Анан дүйнөнүн 4 бурчуна мына ушул биздин мына жердеги жөнөкөй отуруп жасап аткан карапайым кол өнөрчүлөрүбүздүн өнөрү дүйнөгө тарай турган бир чоң акция уюштурулуш керек да. Кыргыз элинин салттык өнөрлөрүнүн баарын көрүп чыктык. Сонун нерселерди сатып алдык. Чет элдик коноктор дагы абдан ыраазы болуп атышат. Биз ошону байкадык. Көп нерсени сатып алышты. Биз менен сурап, биз менен таанышты, биз да таанышып чыктык. Анан япон коноктору бизге абдан жакты, кыргыздарга абдан окшош экен. Биз аларды кыргыз экен десек, алар орусча билбейбиз дешти. Анан кыргызча сүйлөштүк. Менин атым Харука Сатоми. Учужурумурун Кыргызстанга биринчи жолу келип, ашпортчу мугалим болуп иштедим лицейде, Бишкекте. Хамыр жаап, кесип, борсок жасап атам.
даамдуу болду. Аябай даамдуу. Аябай даамдуу. Карыккан. Анан дагы кымыстын бармыз дагы бары окушойт. Сайыз учурда эң баалуу жана популярдуу болуп эсептелген меринос кою дээрлик жоголуп бара жатат. Мына өзүңүздөр көргөндөй фермерлер эт багытына гана көңүл буруп, жүндү өндүрүүнү ойлошпойт. Аны чындыгында алып келгенде меринос койдон анын жүнүнөн ушунчалык улуттук баалуулуктар өндүрүлөт. Мисалга алсак, шырдак, ала кийиз, боз үйдүн жабдыктары, ошондой эле мына мен кийип тургандай кийимдер, буюмдар өндүрүлөт. Мына ушул меринос коюн аздектеп азыркыга чейин багып келе жаткан Таштанбек Акматовдун уулу Баатырбек Акматовго кайрылып, меринос кою тууралуу сурасак. Кийинки мезгилдерде бул меринос кой жок болуу коркунучунда болуп атат. Себеп дегенде бул койду баягы багуу оор болот биринчиден. Экинчиден мунун жүнүнүн баасы түшүп кеткендиктен бул өзүн актабай калды да. Ошол себептен биздин фермерлер мындан баш тартып кетишти да. Ал эми көбүнчөсү жанагындай эт май багытындагы малга өтүп кетти. Анын баягы рекламасы күч болуп кетти, баалуулугу жогорулап кетти. Ошол себептен бул меринос унутка калып калды да. Ал эми бул унутта калып калышына өтө коркунуч алып келет. Себеп дегенде бул койдун туризмде дагы чоң орду бар да. Ал эми кыргыз элдин өзүнүн ден соолугунда да бул чоң ролу бар. Анткени азыр элдин баары синтетика кийип калды. Элдин баарына аллергия көбөйүп атат, ар кандай оорулар көбөйүп атат. Мунун баары ошол кийимден. Ал эми кыргыз илгертен нак жүндү кийим кийишкен. Бунда эч кандай ден соолугуна зыяны жок. Өтө пайдалуу, жылуу, эч кимдин суу өтпөйт денесине. Туризмде дүйнөгө таанылтып аткан биздин каада салтыбыз, үрп адатыбыздын башында турган бул ушу ак койдун жүнү да. В последующие годы то же самое произошло и на Всемирном фестивале ремесел, ежегодно проводимом в Америке. Развитые страны очень ценят тот факт, что ремесленники делают свои национальные изделия с огнем в сердце и любовью. Они заинтересованы в здоровых, качественных продуктах. Деньги, которые они заплатили за ярмарку, будут возмещены, ведь они очень хорошо рекламируют ее. Затем участники и гости провели конкурс образцов, специфических для отрасли животноводства. Например, были такие соревнования, как дойка коров, стрижка шерсти, чистка шерсти. Акырын шашпайбыз. Мында. Now we need 6 boys, 6 gentlemen. 6 эркек чыккыла, 6 мырза чыккыла, 6 жигит чыккыла бул жак. Хукума Халилова, президент Туркелмедиа, автор и ведущая программы «Мост дружбы», также приняла участие в конкурсе по стрижке шерсти овец-мериносов. Конечно же, победителей наградили.
Бұл жерге чогулуп атканыбыздын максаты негизги түпкүлүгү менин атам Акмат Таштанбек. Атам бул жерде созубагандан бери эмгектенип Я пошел по стопам отца и уже много лет развожу овец-мериносов. Мы должны донести ценность овечьей шкуры мериноса до людей. Кроме того, летом мы строим здесь юрты и принимаем туристов. Сегодня из Америки, арабских стран, Франции, Германии, России, Турции и других стран приезжают туристы. Большая группа туристов приехала из Турции 3 дня назад и отлично отдохнула. Много гостей приезжают из Турции. Мне сказали, это место, которое включает в себя всестороннее туристическое направление и привлекает людей своим разнообразием. Нам очень нравится аутентичная национальная еда, приготовленная из экологически чистых продуктов. Иностранцы очень любят по утрам свежеиспеченный горячий хлеб, парное молоко, сливки и муку, смешанную с кефиром. Отныне я буду приглашать наших турецких братьев, чья история, происхождение и язык одинаковы с нами. Приезжайте сюда и отдыхайте. Велика роль шерсти овец-мериносов в развитии туризма и создании рабочих мест. Из этой шерсти изготавливают серую овчину, белые шапки, войлок, шарфы, платки, носки, женскую одежду. Моя сестра Гульмира Акматова использует старинный метод и шьет современную стильную одежду, подходящую для современной молодежи. Как говорится, работу человека земля не ест. Мой труд оценили и наградили медалью «Мастер кыргызского творчества». Мы проводим агрофестиваль уже в 4-й раз. Иностранные туристы любят принимать участие в стрижке овец, играть в национальные игры с местными жителями. Вместе с жителями мы организовали заказник. Есть леопарды, горные козлы, орлиное гнездо и не только. Есть также разные виды животных и птиц. Туристы приезжают посмотреть на них. Хотя они и не могут видеть животных вблизи, им интересно открыть установленные там видеокамеры. Ведь по ту сторону Иссыкуля находится 70% леопардов, обитающих в Средней Азии. Многие туристы любят кататься на лошадях. Мы предоставляем для них услугу конных прогулок и обеспечиваем безопасность наших гостей. Позвольте мне рассказать вам историю. Недавно пожилая женщина из Германии плакала утром в саду. Я подбежал к ней, но не понял того, о чем она говорила. Я не знаю немецкого языка. Я разбудил переводчика, который еще спал. Пожилая женщина сообщила: я побывала во многих мегаполисах и местах, однако такого красивого места с ясным небом, окруженным кыргызскими горами, пением птиц на деревьях и чистым воздухом я в жизни не видела. Многие молодые люди были бы обеспечены работой, если бы их научили, к примеру, прясть и ткать, как это делали их предки в Кыргызстане. Побольше бы сырья для ремесленников, налоги были бы уплачены в бюджет, были бы открыты предприятия по переработке. Добрый день, меня зовут Аймен Касенов, я занимаюсь вопросами развития в разных сферах, в целом развития нашего Кыргызстана. Основной задачей является то, как нам, сохранив наши традиции, гармонизировать их с современными технологиями и как правильно их использовать на благо развития нашего народа. Вопросы развития туризма, вопросы развития разных отраслей, в частности, разведения, селекции нашего горного мериноса, вопросами организации переработки этой шерсти, переработки мяса, вопросами организации вывода их на внешние рынки и, скажем, вопросами, как правильно занять нишу на международных рынках именно с нашей продукцией. И как вам это получается? Ну, успехи есть, надеюсь, что хорошо получится. Ну, например, мы зарегистрировали торговую марку, называется уже Кирина. Как вы знаете, меринос, он зарегистрирован, мерино, как торговая марка, зарегистрирована за австралийскими и новозеландскими производителями. Вот наша меринос, который производится из кыргызского горного мериноса на нашей территории, будет называться Кириной. Торговая марка под названием Кирина, она уже зарегистрирована, и мы надеемся с этой торговой маркой выйти на внешние рынки. А вы можете называть бренды, как бренды Кыргызстана? Что вы можете назвать брендом? Бренды Кыргызстана – это то, что мы здесь производим, то, что известно у нас уже. Это, например, торговая марка «Органик», производство соков, «Кыргыз экопродукт», торговая марка также «Сонун»,
то, что производится и перерабатывается, то, что у нас. А также есть компания «Аталык», которая производит под торговой маркой «Аталык» разные продукты потребления, начиная там от молока, заканчивая там производством вин, шампанское, значит, коньяк, это все торговые марки. А насколько востребованы ваши вот бренды? Вообще производство органического, экологически чистого продуктов питания, оно очень востребовано в мире. И оно будет востребовано в дальнейшем, потому что от этого зависит вообще здоровье людей, да? Какую хорошую и органическую натуральную продукцию они кушают. Другой вопрос, что мы должны научиться правильно это делать в маркетинге, выводить нашу продукцию, экспортировать, выводить и занимать свои правильные ниши и позиционироваться на рынках. Вот этим вопросом мы пытаемся заниматься. Что и в какие страны уже экспортировали? Ну, насколько я знаю, экспорт идет у нас и в Японию идет, это наш мед, и в Европу мед хорошо идет. Я уже не говорю о ближнем зарубежье, это в страны России идет, в страны СНГ в целом идет. Я знаю, что вот и в Турцию очень много нашей продукции уходит, именно органического производства. Но оно, возможно, не в таких больших количествах, но оно должно быть, даже если мало, оно должно быть очень качественно и, соответственно, иметь соответствующую цену. Добавьте в сковороду немного оливкового масла, затем кладем на нее дольки помидора. Этот вкусный завтрак можно приготовить всего за 5 минут. Немного посолить, накрыть крышкой и варить 2 минуты. Переворачиваем жареные помидоры. В жареном виде очень вкусно. На помидоры выкладываем тонко нарезанную колбасу. В этом случае колбаса варится, как в томатном соусе. Будет лучше, если накрыть крышкой. Добавляем 2 яйца и готовим до полной готовности колбасы. В соус добавляют соль, перец, а также специи и зелень. Кроме того, добавляется столовая ложка молока. Необходимо также налить немного масла.
Тонко нарезанный сыр, почти готовый к выпечке. Покрываем сверху тонко нарезанным сыром, снова закрываем крышкой сковородку. Как только сыр расплавится, откройте крышку и добавьте острый красный перец. Еще немного петрушки. Приятного аппетита!